debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani debata di hita nagabe turpuk jamita di hita di minggu sadarion minggu pasapulu opat tondung Trinitatis. Imana tersurat di buku Musa palimahon bidu opat memukasian ayat sada sahat rodi ayat 2 diuduti ayat onom tolhastu ayat sia hujahauma dihita. Nuaing pe ale Israel saitangi homma aturan dohot uhum akana hupodahot tuhamu si baheno muna asa mangolu hamu jala masuk kamu tutano si teano munai nanilehon ni Jakoba debatani oppumunai tuhamu dang jadi aba amuna tuhata nang hutonahon ni tuhamu jala dang jadi orua muna siani ikon rado tamuna do akatona ni Jakoba debatamunai nang hutonahon ni tuhamu atong radoti jala ulaho kamuma akai ay ido gabe hapistara muna dohot hapata semuna dia dopan niya kabangso. Ia dung dibegi nasida salukut akka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso napistar sahali jala napatas marroha do bangso nabulonon. Ay tung tu bangso nabulo dia ma songoni jonok akka dibata. Songon Jakoba di batatai manang 3 hali pehita pajojo ibana ay tung di bangso na bulod dia maadong aturad dohot uhum na tigor songon sadok patikon nauleon di hadopan muna sa darion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita kanang ni ida ni matam asa unang talus ya roham saleleko mangulu jala ikon pabotohonom mudo akai tu aka anakmu dohot tuaka pahopum ido yang go sani turbuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus topi ni minggut tasadarion madok mangaraduti tona ni Jakoba marasing do tona ni Jolma dohot tona ni Jakoba molo makatai tona olo do rapi kirata molo adong nanaing marujung ngolu martona manian asa puas rohani akka pinoparna molo tung petos hosana adong si ingoton gabi ima si peopon ido rapangatus yor tamanang itap ni itaringot tutona alay tona ni Jakoba naneng dohonon na di bagasan turbukon ima marumakon hata ni di bata saluhut nanong pinasahat na marhite akka uhum aturan molo di hata Indonesia di dok ketetapan aturan dan juga titahnya jadi ido naneng taraduti hobar tu parsurud di topi minggu di bagasan partikianon Daku boto dah ati nong heado hamu paborhato ni anak komunal larang sudi arak heado pi paborhato nok koku laho mangarato dangi alai na huingot pohado na toras niba laho paborhato niba mangarato tiki parjulu sahali au di paborhat dang kuliah ala kuliah au di siat tarro boy do sakidok mata molo na yang perbaikan gizi mula kibatu jauh ala estiti siat tarro tong kuliah ibadangi Cina ngapala di paborhat tau kuliah songon halak na asing na lau tu pangaratoan. Jadi na di paborhat maau tiki na laho calo padita ma. Di si lulus kuliah bulan 12 manang 12 Desember. Laus di sido di bulan 2 di paborhat mamuseau na lau makobasi songon calo padita dia KBP Godung lagu boti. Di paborhat mau dan ngapala hirana adong acara yang khusus yang begitu maksimal alaniaha boy do pesa kidok mata sensiat tartulagu boti alai na paling nama bahen au tersentuh ditiki di paborhat ala penempatan na parjolo padita tupenang matong
Dakke do pe tongau unang majolo hudok to pe nangate. Holan mar pasawa pe baboy do pe dia tong jari. 5 ope jari ong dang sude do pe na mar pasawa ton. Ala ni ido gabi mabiar ma bapakku sendiri. Ala idang ni pabua da mabiar ribana. Jadi di moto mana nang hirasa atau di penang di telepon biasa dangi. Molo di telepon biasa kan. Torhabis do pulsana kalau didok halo inna kan. Tormitok do 50.000. Diisi pulsana 50.000. Kalau halo inna. Dang dobe sanga ha ningon dobe kan. Dang ni alusa dobe bapak niba. Halo pak. Dang ningon dobe. Ha dobe ngamate teleponon. Artinya ditikina di paradiau ditangyak penaut Peter didok kodo. Mono naing gawe padira na haseaho. Borhat maho mardongaton hatani di bata. Dang boy gogok kulau mana ruhok kodohot na lau mamaresoho 100%. Alai akapoda na nang upodahoni tiop may gomos asa unang marisuang dapotonom muma hanguluan. Imana hujalo asa boy margogo di pardalanan ni ngolu. Alay mardongaton hatan ini bata. Ita perasong nido manginang. Apalagi kalau kita tahu bahwa lokasi yang mau dituju oleh anak yang kita kasih ini adalah lokasi yang rawan. Yang terkadang sebaik apapun bisa terjerumus sebentar saja. Taida don waingon namasa diakat televisi dot lana asing akabarita. Burjudon ni anak konon. Dakea dohonon akana buruk manang nabuha. Aka pangalahon na tarbigi. Alai dung masuk matu media songonon pangalahon na sudi tarsomo. Dang songon iya nih burjudo Ape adong musi nama nada toridokon. Sikola minggu kuyad doi ina guru sikola minggu na. Ay burjudo Dak ayo lo songoni torina kan tarsombo rohana. Alaniaha tidak betul-betul memegang apa yang menjadi nasihat orang tuanya. Sampai kapanpun tidak akan mendapatkan kehidupan. Kehidupan yang dimaksud adalah kehidupan yang berupa berkat-berkat dari Tuhan. Alani ido manang sadihari pe. Dang holan natoras tua kaya nakon na laho mga leon poda tu akaya nakon na tidak. Tetapi orang tua sekalipun tetap harus memegang nasihat orang tuanya. Nang penung nga marujung ngolu na tua-tuata isarana ditikion, ido ubahen, tona, poda, aturan, hatan ini bata, masih peopot tamanang di dia pehita, ubeni ido adong ngata bata mandok patun hangoluan, toy sama guan, inna. Mungkin untuk kaula muda ini sangat-sangat jarang untuk didengarkan, bisa memberi pengertian, perlu sopan santun, sikap, attitude untuk bertahan hidup, untuk membawa kita tidak menjadi manusia sombong. Karena orang yang sombong akan membawa dirinya sendiri kepada hal yang celaka. Ikut terus do tangi iba di natoras niba. Molo dong marujung ngolu juk dong penyesalan na terjadi ate. Molo di awal lah do pendaftaran ate. Molo di ujung-ujung na baru mama nol soli. Oma dang sanga behula honna idokop koi torin na matong. Dung marujung ngolu. Aha malapatan na manol soli molo dong adong beho sana. Dang adong be. Selagi masih diberi kesempatan. Radutima hatani di bata. Radutima tonani Jehovah. Ido nanaing disuruh de batatu halak Israel. Marhite si Musa di pidatona. Ido na disuruh debatasi Musa pasahaton di ujung ni parngoluan nanang peso sahat tibana dung haruar siat tano Misir dungi masuk tu halongonan di pardalanan nuaing ngas neng sahat nama tu tano na pinerbaga-baga ni di bata alai tongdo diingot nang peso sau tau tu si alai poda na siat di bata iko sahat do tuhamu jala ikonido si peo pomuna asa unang marisuang ngolumuna. Karena generasi-generasi orang-orang yang keluar dari tanah Mesir bukan lagi 100% orang-orang yang di perjalanan itu amanginang. Jadi orang-orang adong mana tu di dalanon. Ngata boto beboha parir nada jului.
Molo di zaman nuai ngakana tua-tua paling narita da si baso nate. Ba imana mangurupi molo adong na partus dengi dang adong na jolo dokter spesialis objinin na tarhonai dang adongi na jului alai ipe tongdo parmudo ni debata boido hipas-hipas akalan sia nuaingon dang alani kecanggihan zaman tapi karena Tuhan yang menuntun dan memberikan kehidupan itu. Jadi si Musa mapasahaton asa dipeo akka generasi penerus hatani di batape da kiamit topi ubay na di pasah ma mulai sian na danak ubay ni molodong na tardidi pitorudok kodoto na toras molo marguru. Ingat ya, sekali dia sudah mengenal warna, sudah mulai melihat ke sana kemari, mari bawa ke sekolah minggu. Dengan mendengar dan melihat saja pun dia sudah terpancing untuk mengenal apa yang ada di sekelilingnya. Unang marisuang ngolum, odo torus nani dok, asa unang marisuang hatani di bata harus terus regenerasi ke semua kalangan, di kalangan anak-anak sampai yang tua. Unang sanga mitop hatani di bata, molodang marisuang do. Ay gudang do hitarak mekel lison, rak manangyon barita na uli. HP ngerusar rumah tangga anak. Ayo dong doi. Saya dong doi. Adong do dison boy rap tumangihon natane di bata. Sepertinya tidak ada persoalan di dalam kehidupannya. HP ya kaya nakon nanangku sadar kaya wolo mangatoy manang mangoloi natorasna. Dia maletak nih kebahagiaan nih. Tanga dong deh. Jadi dia meletak kebahagiaan. Molo diradoti hatani di bata. Ido nanaing. Dohonon ni si Musa tu hala Israel. Bahasa mania nate. Ikon didok torus-torus 5 Musa atau kitab ulangan berulang diingatkan. Kenapa harus berulang-ulang? Nah so bosan do Tuhan ni paingoton ya jelas tidak bosan. Selagi kita masih diberi kehidupan, dia ingin supaya kita mau berubah dan terus memperbaiki diri. Ido na dipasahat di 2 Timotius 3 ayat 10 1 10 Di hatan Indonesia didok segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik orang ke dalam kebenaran. Jadi jangan sampai sia-siakan firman Tuhan yang menuntun hidupmu. Jadi firman Tuhan marhite aturan dohot uhum. Ido si tangi honon didok di ayat sadanakin nuaing pe dang didok marsogut down manang haduan dang didok di songonon musik mololo moroham dang adong didok songoni alai didok nuaing pe. Ini adalah ketegasan nuaing pe ale Israel sai tangi hon ma aturan dohot uhum akkana hupodahot tuhamu si baheno muna asa mangolu hamuninna. Mendengar Yakobus mendok girgir manangi-nangi bakol makatai. Jadi ini yang harus dipegang. Bagaimana supaya rajin untuk mendengar. Mendengar nasihat. Kalau sudah mati orang yang kita kasihi disimar hingga setelah laut dia nanti. Oma bapak Roma hotu nipikuina satu kipe tuni pikina bu dede untuk pui mana malo marhata bata mangrede alania ha alana ngamanol soli mana ketika hidup kenapa disia-siakan selama masih hidup sering sekali kita mengabaikan setiap nasihat sadar atau tidak sadar apalagi mulai sudut nopos nanti dulu oma perkataan entar boleh kok itu semua juga tahu mah. Yang mama bilang itu ada di Google isinya. Semua butuh hidangi. Holani dang sarupa cara pengajaran di Google do omak tai. Manang among tai. Jalari kok doi si tangi honon. Nah bartu hatani di bata. Jadi manangi hodo jumolo. Dungi di do mamusi asa mangolu hamu. Dapotan hanguluan. 5 Musa sangat terkenal untuk bagaimana kita mengenal hidup adalah pilihan. Orang yang mau mendengar maka ini yang akan mendapatkan kehidupan atau berkat. Tapi orang yang tidak mau mendengar akan mendapatkan kutuk, celaka. Molo di hata batak didok marjea. Molo didok
jea tudongat tari lebung tator muru deh, kasar hied deh. Jadi jangan sampai itu muncul pada kita karena kelakuan kita sendiri. Jangan seperti keledai yang bodoh, yang tidak mau berubah. Tetapi marilah belajar supaya tidak jatuh pada kesalahan yang sama. Bahasa ikut di podahonon terus. Allah memang ngadi boto di bata boha pangalahon di bangsa Israel. Sejuga lurukong ate. Na jugulan, na jukatan. Didok piga-piga hali dangolo. Makana saya dong dohala. Mulu na tua-tua na mga tusihatan ini mata. Hirala Israel do hotorin na dotong. Alaniaha, alani dangolo manangihon. Piga hali didok dangolo manangihon. Alai didok ma dilehod do pepilihan untuk mau mendengarkan supaya mendapatkan kehidupan. Molo masuk kamu tutano sitiano munainin na. Alaniaha do ikon di dok Tuhan isongoniate. Ternyata tanah Kanaan yang mau dimasuki ini adalah bukan penduduk yang kosong, alai penduduk yang menyembah kepada berhala. Jadi komanat najolo kamu songonido, hirabosak kamu tuau, disobah kamu aka na asing. Ima molo tajaha, morodong Bibel tadi ayat tolu, tuba al peor ninna, itu adalah salah satu dewa atau patung yang mereka sembah yang dianggap Tuhan pada saat itu. Alai dipaingok ma, ingok ma untuk berjumpa dengan Allah. Dengarkan kata-katanya supaya engkau hidup. Unang manibil tusiamun manang tuhabirang asa mangoluho jalada pota tua saliling dingolum ninna. Adong sada na unik di ayat 2 di dok songonon. Dang jadi abba amuna tuhatan nang hutonahoni. Dang jadi orwamuna siani ikkorado tamuna do akkatona ni Jahoba debatamunai. Imahata nanaing dohonon na jangan suka-suka menafsir firman Tuhan. Jangan suka-suka hati untuk mengatakan ini yang disampaikan firman Tuhan. Comot sana, comot sini, kemudian gabungkan, kemudian kita bisa berkhotbah di mana-mana. HP dang obartu dogma nania jargon manang back to the Bible. Tidak sampai kepada arti di dalam Alkitab itu sendiri. Udang diurui. Dangan ang songoni hatan ini batain na. Apa dijahai bahana do. Ima naneng dohonon. Unang abbaan manang oruam muna. Tetaplah kembali ke dalam Alkitab ketika ada kebingungan di saat kita membaca di dalam Alkitab kita. Mangaradoti. Doho mangulahon. Dangolot tumangihon nanti yang manginang. Moloholan manangi hope sudedo boy. Bahasa dang marite YouTube dang pole koroha mutuson. Dijabu mabege YouTube dangi. Ternyata tidak hanya mendengarkan, tetapi kita diajak marsaur dungi boy musi mangulahon hatani debata. Jadi ikut seimbang do parngoluan asa dapotan tua di pardalanan ni ngoluta. Jadi hatani debatahon namang inang tersira songon rambu lalu lintas do. Adong teluar na dangi, adong na merah, rara, adong na hunik, adong na rata-rata, ada merah, kuning, hijau. Seperti itu juga hukum Taurat kalau kita perhatikan. Holan majahay ba mulai sian patik na paonopon, satu patik na pasapuluhon, dipakai dohata unang. Itu adalah larangan, itu adalah lampu merah. Dipakai mahata hati-hati. Juga kata unang, manang jangan, itu mengarah kepada kehati-hatian. Alania hasotung tarobung, hasotung talus ninna nakidaya sia. Dungi didok mamuse di rambu lalu lintasi ada lampu hijau. Bagaimana caranya? Supaya kita mengakui bahwa Allah itu cuma satu. Tidak ada yang lain. Unang di KTP Kristen alay pangulahonon na marsob batu gana-ganaan. Melotung peta dokon nga maju hita saya dong do akahalak na mabahin gana-ganaan di roha do di jabuna. So tung sada siya ni hita tapadaw may bitcan soro jea tu hita alani rimas ni depata do pakita. Taulahom may jala tahanguluhom may
Songonido ditiki hala adong na maka tidak ko kaporsyaw nanti amang inang. Saya burjuma ho rasa matiin na kan. Dungi. Leonok kudo tu kamu. Tupal hanguluan sadanay. Ahado. Parangi homa. Hata. Nagini rohomi. Ay ido hanguluan munin na. Dido parangehon. Dang dido sip mahamu. Ay ido hanguluan munin na sa dihari. Dangalong parangehon ninna. Jadi ada aktif. Bukan pasif. Lakukan. Mulai dari sekarang. Hatahon ni. Tuaka anakmu. Pahopum ninna. Nalasar roha. Dangalong dope mana mar pahopu ya nakon na dope. Alay nga dito na tua dewata. Asa ta ajari tuaka ya nakota. Doho tuaka pahoputa. Artinya ada pengharapan bahwa kita harus menyampaikan itu pada generasi yang selanjutnya. Bisan dileho dope partikia tu hita. Nakikukuripu doe dinilansia bisa sadihari ate. Alana saya lisa bula pemarede nga masih tarhilalo na manginang. Alas si roha molongo sa lisa minggu. Apalagi nakin asini rohani Jahoba. Ido kan edinasida. Iba to hamudo. Nga 2 tahun dia di parsejari halak onon. Baik kok kamu mah 2 tahun. Ipe di dok mah mau lihat Tuhan. Di pararho do be suaraku do tikiku ro tu parguruan ni lansia. Yakin au ruminggas do nasida sianak kapungan-pungan nasingon markur. Boleh tes, tanya sama mang sekretarisnya atau mang ketuanya. Jangan-jangan kita kalah saing dengan hal kualitas kerajinan dan betul-betul kerinduan. Dan nala masa depan nana yang tu surga olanita ni maksudna hirana yang mati daun, dangalan yang mati daun, dangalan ni. Tapi memang kerinduannya di parar Tuhan itu pe partikiakku jonok manang daunai alai di parar Tuhan itu pe yau rotu bagas joro selagi masih ada kesempatan. Amang inang molo mamereng hadiryok kunwaeng dang tolap pumarjamita. Ale masih holau marjamita. Dangi baik kok kamu majoboy masih hol marjamita kan. Biasanya hala tarilala libur na roha. On masih holau pasaton hatan ini bata. Artina di parar Tuhan hidupe. Saya hidup ya udang marjamita minggu na salpu. Tapi torasing bilulang ngonau di jabu mereng-mereng di YouTube. Lau live streaming madohoti par mingguon. Bilulangon hudok kon buasa. Alana biasa marjamita. Ogga bima bigi partikian na ikut tumangihom manuaing asa haduan muse marjamita. Ima dipikir aku dipakai Tuhani dope di parar Tuhani. Jangan sampai kita menyesal manginang. Banyak orang yang tiba-tiba tidak bisa lagi datang ke gereja baru menyesal. Jadi kita pe saleleng boy dope marguru tu parguruan we sia do we 10 dokan na marguru hari ngasok kamu ma ido molo adong salah otik paredio ni isi do na maila disi. Na paling maila guru do. Nang bohape dang wek di dokon. Dang aro kaya misalnya marguru ma partukuan, salah ma maredi partukuan. Dungi digijang. Isi do dirhenne. Torinna do tong. Da kaya songoni do terus partukuan maredi. Da kaya la bohape di dokok kamu. Tetap juga kepada pandunya, gurunya inna. Kalimat yang terakhir ini tersebar adalah ikan busuk mulai dari kepalanya ninna kan mangiu matuna asing. On bohado carana baga do guruna ai isi do nasalah di sonina roha si dia do busuk naon na roha mah. Artinya mulai dari diri sendiri. Selagi dikasih kesempatan namang inang unang manol soli dung soboi be daging taon lau mangula akau laon baru mama narita ali Tuhan masyulian tu gereja inna tang sanga be. Taingok do tiki covid boha pakai lalata. Tuhan saya boy mamar minggu tu gereja. Apa? Dung di paloas mak. Songoni do hari ngasot terus tu gereja. Tidak 100% semangatnya. Saya yakin itu. Tapi saya yakin ketika mendengarkan firman Tuhan. Mengaradoti hatani di mata. Boy hitarap taruli. Digohi. Tuhan menggerakkan hati kita masing-masing untuk datang ke gereja. Mau mendengar. Kemudian melakukan firman Tuhan. Seimbang mapar ngoluata. Songoninang seimbang di kesehatan jasmani. Seimbang di kesehatan rohani. Tuhan ma madongani hita
manang di dia pehita lau makatahon hatani di bata asa terjalo rohani halak hatani di bata naong ta ajar honi tuaka sudut no poso manang tuaka nasa torbangta amin martangya kita mau lihat rohanami di huali Tuhan di lehoko kami partikian nauli lau marsaur di parmingguan di bagasan tikion ali Tuhan saya anggia emak hatam nagabe sulu-sulu di hamido tukot boy mengajar-ajari kami asa huradoti kami tonamale Tuhan nagabe panodang di parmuluan nami ali di bata amanami udang do akka pakubasyon na ikon si pamasaon di bagasa sa minggon di tonga-tonga ni huriam tarnumobi di hari minggu sadario Tuhan nang mamuka maparjupangan tu parguru malua nang dipatupa mapartangyangan wik dipatupa parsermonan lansia kunjungan gerejawi korama dohot partangyangan manang sermon remaja dohot na posobulung songoni nang dewan diakonia lau madulo na marsahid sayhoma Tuhan madongani akan na marsahid nang madongani akan na borhat lau madulo do manangya ko na marsahid utangnya ko kami ma Yesenia buru tapubulon amang Indra Gultom amang Ersi Manjuntak amang Ernenggulan inang simbolon buru marbun amang ha manulang naradusude Tuhan akan namarsahit menaun dohot na posom amang padita ceharahap mangido kami dohot gomos Tuhan sayho mamajama pamatang niya ka namarsahit mangalehon semangat tu akan namarsahit tiur rohan ang pikiran na mangido di bagasan haporsen na sitong asa pamalumomo do ramoti akka keluarga ali Tuhan songoni nang akka kegiatan panitia pesta gotilo nari ulang tahun do tahun ekumene inklusif na jono na Tuhan pesta di tonga-tonga ni huriam saya jari Tuhan akka panitia do parhalado do ruas ni huriam mangulaun na tama jala ukap rohan ang pikiran nami manupai akan narikot tuhu ko panitiani tau hasanga poma akka pakubasyon nami i ali di bata amanami omma tangyang nani nau basa tami mariti anakmu Kristus Yesus si palua kami martangya kami tuho amin.